To ko jibu, start noi to. Hik ko jangje, nangli start noi, thirak hik ong niki. To cho, anta man ma kai start abang ke mo. Tangka chethak mo ke sikai si chepa-budget po ko den ta. To ti thangthe, thangthe, chepa-ban no, chepa-ban no. Ko jangje la pirthe along keplang atum ave bon ko di. Keplang atum dolo ti ko jibu. Seta angthin si chinghor lun lan apotlo. Oh, akehai, akehai, nangli bang do ma ho? I, do, komatlo ne ho, arlo an vang-ik non to. Neli ti akehai, atumi nangli, neli hem kam nangklem-ik noi pusi, kevang-iklo ti akehai ho. Eh, nang pu ko, to, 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 vanglo melu ko. Akam abang ke kopi akam lo ne ho keklem-ik nangji ke? I, akam ke ko. Hala hong he ko garden do mati, hadak along bap phom rong da. Eh, kalang ma la-an cholo mante. To, la patangdet he ko, la tangdetlo de kaprek nangtoi thupo. Oi, to akehai, klem am phitpo. Oi, to da klem am tha da. Alom sosang tha he anta klemkle ko. Oi, to. Dei ko jibu, kejui ke arni bang le jui ta jui dordelo ti ke. Jo ko jibu, harlung koi rok ko amonit ko nang ne. Atumi kachurung churek amonit harlung lo ko la. Lalo ti ke, amonit si ko nang ne luchak lo, harlung ansi pakoi kroi lo. Itum atumi bok klak klak apotsi pini ke bang hedet bon ko la. Nang phere duk lo bon ko la itum aphan. Lalo ko la, itum aphan aphere lo, atumi netum bok sop lo ke di. Oi, jangja, ekta idea dolo ti ko nelong ho. To, nangthan noi jibu, excited lo nangthan noi ho. Itum arni kangsam jui pangtar ra irideng sekai sisi ave apot. Arni kangsam kejui chanai chu aphan, alomso tot bor achurung churek rong nang ma, siak kebak lo mene. Hai, mesen lo ko jibu la, ingni bor nang ho, siak kebak le kelong na kelong lo ti ko. To ko jibu, start noi to. Hik ko jangje, nangli start noi, thirak hik ong niki. To cho, anta man ma kai start abang ke mo. Tangka chethak mo ke sikai si chepa-budget po ko den ta. To ti thangthe, thangthe, chepa-ban no, chepa-ban no. Oh, rat atum arnam amen pen sikai si bang nangpilok tha ho. Pada pen ane cholongle ne pok lang cham-et lo rat atum sikai si bang pi ta ho. 3 hours later. La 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 la. Bap kephu lok lo ko? Oh, akehai, phu bomlo yo. Eh, to to, mo arni kangsam lote hala hem along vang oi, tangka pon non dei. Oi, to akehai. I, to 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 to. No, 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 no. 3 hours later. Ai ko jibu, itum ladak kangni ke chepatherak chot-i bon ko. Iti ko, sekai si bana tekang lok-i kali. Bang atum ke nang-ingchek tekang thurong rang lima ko. Ko jangje la pirthe along keplang atum ave bon ko di. Kopi apot mati ko nang lason ipu ke. Bai ko, pada pen itum dak kangni si inut bak to sekai si bang nangpilok bang ave ke ente. Keplang atum dolo ti ko jibu. Seta angthin si chinghor lun lan apotlo. Wai, komat ri cholong tung ke. Nang ma ke, hik ke. Nang nang bang vete nang harlung chingbodet nang pu nang harlung nang-ehon pilo tung ke. I, mo harlung chingbodet ra mo ke nang netum aphan nangpakoi lok nang pusi nang-ehon pilo ke. Pu kali ke nang, nang hormu horta re chirim vet ning ke, lapu piti kangkroi nang ni ke nang. Kali ma kalang di jibu. I, kalang, kalang. Nangtum ne harlung to nangkelang pi ma mate ne harlung pen ta churung churek ma komarli. Thai ke, ne ta re ma netum lahai phaltu kam klemkle. I, klemkle, klemkle nung ke. Anta komarli apa mo ne nangtum ma chethan, sekai si nang tekang lok dam pi pu na arjudun long ku. Wei. Lahe, lake. To ko jangja nangli than to. Ai, ko jibu nang ta. Lama ko, ini ti ko, arni kangsam kejui chana kecho aphan pu malomso tot bor ti ko. Nephan nangpu nangtum mate nangtum si tot bor ma komarli, nangri nangkeng oi ma. Woi, kopusi nang netum aphan nangkangnek hai lo. Woi, nang dei. Nang chinilo bo netum aphan, non mate ekdom ku. Ekdom kalilo, dui dom nangtum ke. To, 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 lahai ke aphi lang lo. Koson lo, inut dak sekai si bang tekang lok bang do ma ko. Dei ko, chethan ale avelo. Tangka nangtekang ingkam li, ington tekang rong helo ma. Po mat, mo nerlo pen lo dak kangni ho netum non ta sekai si ta longle yo. Ekdom bang nangthop tekang thurong apak ke bang ke. Lake ko joi ke ke pulo ke. Nangtum ke anta la arni kangsam kejui tap kecho tap aphan si kachurung chorek chot. Ne ke ne pok kangchir pen si kachurung chorek ti ko tumi malom ke ho. Ne an kecholongle kangchir thektik nangtum lo nangchurung churek anta nangtum abangke ne ha nangkangchek nangkangton thulang komarli. Cholo ko nangdiya de noi matha krang lo netum ta ho. Anpar ke bang hanson langrop re lo ko nangdiya de noi. Cholo ti komarli, ning oi-e ho neke. Nangtum nangkelangrop ajoine si neke chotherak pen pini ke sai choklem dun bomlo yo. E, lapuson lo ko, mithusen le ko nangta, sai klem dun longpop lo di. I, lasi ne ta pini pen ke sai klem damlo, lapen ke chulung churek re lo ko, therak meme ong, siksak o laso ka. O, mesen lo ko, eko itum ha nangdiya de no ko de. Thang cholo ti komarli, nangtum ke ne jirpo ke mesen lo ho. Nangtum ajoine si neke ne kai kachelarlo ko lasi choro parlo nangtum aphan ke neke. Da, ani angsam jui damrong nang da, pini son nang chompo da ho da, ning kangsam pen lo. Ye, ahok lo ma ko, hinu ne ko lata, da chodam nang da. Da ante da, vang ho da. Kardom don atum. Nanglitum jongsi labangso alam arjan ning dok pulote, like noi lapen share noi dei ho. Lapen ke channel ke subscribe abang e tine ri noi, lapen ke hala Pongtok Vlog si dia ta subscribe dam ho dei. Channel a-link abang ke description along si dolo. Lapen ke nelitum arong asor, channel akimi ingpu-et lo dei ho, Hilly Vlogs pu dei, subscribe dam ik tha nanglitum ta. Lapen la channel a-link abang ke ladak description si dolo dei ho kangton ta. Lasi pini alam arjan ke lapu-an si kangton lo dei ho. Bye bye.